Let's go, Utah Jazz. Pare, last 3 minutes. Tatagos na, guys. Number 2 pick versus number 3 pick. Peterson versus Boozer. Ayan na, number 2 pick. Yan o, Peterson. Parang Kobe daw to eh. Op! Bang! Mabisa talaga siya, guys. Yung miss-score. Grabe talaga to sa Peterson. Ayun, 22 points, 12 assists. Wow. Solid pick, pare. Ablay. Uy, kanya pa rin. Libre, patay. Short. Nako. Sino foul? Sino foul? Time out, pare. Ayan na. Peterson. Good pass. Ganda ng pasa. Bobo lang yung tumira. Yun, buti natapik. Almusal secured na, guys. Bueno mano sa Summer League. Uy! Ano, grabe yung reverse na yun, oh. Sablay mo pangalawa, pare. Sablay mo. Sinablay nga. Okay, 10. Bigyan na, bigyan na. Bigyan na kay Peterson, oh. Yan, Peterson. Skarte mo. Whoop! Whoop! Sa'yo na. Ulap! Bang! Solid yung number 2 pick, guys. Mabisa talaga siya. Kompleto. Uy, bumawi number 3 pick. Boom! Sinagot ni Boozer. Grabe itong number 2 tsaka number 3 pick na to, pare. Sagutan din. 4 out of 5 si Boozer sa 3, oh. Ang ina, napakabisang rookie parehas. Hindi ikaw, pre. Ulap. Ang ina kasi. Patirahin si Peterson. Ano ba naman kayo? 4-3. Pinake pa yun. Boozer. Boozer again. Nice pass. Sinablay nga lang. Sagutan, dalawang rookie. Sablay mo, Boozer. Dalawa. Sablay mo. Unang buslo. Ang ina, shooter sa free throw. Sablay mo na lang pangalawa, tol. Di pa safe yan, guys. Di pa safe yan. Sablay mo pangalawa. Sablay mo. Ang ina, shooter sa free throw. Inbound, inbound. Walang screen. Sunog oras lang. Sunog oras lang. Screen. Wala. Okay, Peterson. Sa'yo na, Peterson. Sa'yo na yan, ha? Sa'yo na yan. Number 2 pick. Crossover. Uy! Uy! Step, ma'am. Tumira! Tangina, kala ko papasok pa din. Huli! Huli! It's over! It's over! Ngayon ito buha ka. Ayaw bigay kay Peterson, oh. Yan sa rookie. Para sa rookie niya yung Summer League na yan. Bang, bang! 10! Almusal secured! Okay, isang one-stop na lang to, guys. Inupo na si Peterson. No need na, no need. 10 na lang. 10 na yan, no? 21 seconds. Kailangan nila dyan si T-Mac. Patirahin niya na, patirahin niya na yan. Oh, huli pa! Huli pa, oh! Woohoo! Yun lang. Short. Patirahin niya na, patirahin niya na. May bitawan pa, oh. 4-3. Nakashoot pa. Timeout pa kayo? 9 seconds, 7 pa yan, oh. Pasok mo, pangalawa. Dagger na yan. Okay. Timeout pa rin. Napatagal nyo pa eh. Napatagal pa na itong mga animal na to. Eric Schmidt riding up a play. Boozer passes out. 4-3. Wala na, ha? Mana? Sikagulo. Sikagulo. Thank you, Utah Jazz. May pang-almusal na. Grabe ka, Peterson. Ito sa'yo, saludo. Boom! Let's go!